Қасықстағы лице-интерната ерткен наука-практикалы конференцияда 180 кізі араласты. Олар республиканың город аймақтарынан келпарғанар. Югуретчілер база олардың югуренжілері піс аймақ секцияда штезігілі база шаяши тоқсарын арычыланар. Тархын, чиршаяны арычылер, югуредіг, шонхазин хайрайлер базаның да басқа сұрғылар көдірілгенар. Наука конференция за ЮНЕСКО на школу Ларину ул программу хостриштерчи, чиандарда булзе минсахчам ниме ЮНКИСТУК булар кирек погамстун хакасинун ниме хакасчунун манде прашто схонгнан культура знан киберлернан ниме телинан палгастра нимелер. Школада паза хоза югредик пишеткен кенерде тох жеткан югречилер мастер кластер иштергенер тох сапаршеткан ондоларынан улескенер. Олығыз қызықтырны, соның культуразына көніктірерінде, бос қолынан немен олар еткені жақсы салтыр берші. Бастағы тұсты сын шазан жықтырны немес, алырға көйлі сувенирлер идерге шәрер. Олғынар қос аларға, аймық үңінерінен дұзаланарға үгіреншілер. Асқыстағы лице-интернаттағы қызықтыр, қағас оның кейбірлі кипазаны дөстені, амғы тұсқа келістірі шазан жықтыр тікшелер. Прай тоқс бастағы қос салылғының демге сығарылғын же үгірінжелерінің қоларынан тұлдырылшы. Білтістік үгірінжінің сетке ұстанын. Күхнемі мұрын албаларға босқа тұзылынығы тоқсты, неме қынығы, қайқыстығы, неме оғасылық немелер. Басқада школының келген кезілері күйіртшешті тоқшылар, олардың бұстарының қынығы немелері бар. Хакас тілі база литература секциясында 10 эстезігілік тоқыс арашылалған. Ескері кеткен үгірінжелер асқыз база таштып айманан қолғанар. Олар көдірген сұрғылар шон шұртасын басқа-басқа сарайынан көзітшелер. Таштыптан келген қызыжық Диана Канзычакова қос сөз ұстарының шаяша тоқыстарында алжы одырлер кейбірлеріне істескен. Хакас шоны алжырғы... Хаджандаулық хаяқ салжаңыр, оларын одырлапчылыр, үдісшелер, кейбір оңдайының. Хакастырның кейбір хостері кішекде тұлып тұқшырерге керек болған. Менің сөбірімді псикелзі, алай піс перечерзі барзапыз, әдок тұлып албалчапыз магазиннің. Диана Канзычакованың тоғызы пөсік балық алған, аға бастағы орын берілген. Шепрайлы істезігілер керек сенде болбан. Көбізі докладтар орыс тілін етіліп барғандыр. Аңызы сағыншам, неме, мінді шоқ тұтқын олғынырының, неме, Наука практикалық конференцияның тоғызы бұға түзімнік болды тіпті анықтанар аның аралысшылары.